5 kanapulo kag isa, 5 kanapulo kag duha, 5 kanapulo kag tatlo, 5 kanapulo kag apat, 5 kanapulo kag lima, 5 kanapulo kag anom, 5 kanapulo kag pito, 5 kanapulo kag walo, 5 kanapulo kag siyam, 6 kanapulo. 6 kanapulo kag isa, 6 kanapulo kag duha, 6 kanapulo kag tatlo, 6 kanapulo kag apat, 6 kanapulo kag lima, 6 kanapulo kag anom, 6 kanapulo kag pito, 6 kanapulo kag walo, 6 kanapulo kag siyam, 7 kanapulo. 7 kanapulo kag isa, 7 kanapulo kag duha, 7 kanapulo kag tatlo, 7 kanapulo kag apat, 7 kanapulo kag lima, 7 kanapulo kag anom, 7 kanapulo kag pito, 7 kanapulo kag walo, 7 kanapulo kag siyam, 8 kanapulo. 8 kanapulo kag isa, 8 kanapulo kag duha, 8 kanapulo kag tatlo, 8 kanapulo kag apat, 8 kanapulo kag lima, 8 kanapulo kag anom, 8 kanapulo kag pito, 8 kanapulo kag walo, 8 kanapulo kag siyam, 9 kanapulo. 9 kanapulo kag isa, 9 kanapulo kag duha, 9 kanapulo kag tatlo, 9 kanapulo kag apat, 9 kanapulo kag lima, 9 kanapulo kag anom, 9 kanapulo kag pito, 9 kanapulo kag walo, 9 kanapulo kag siyam, 1 kagatos.